6:23 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph. Lalong-lalo na meron tayong mga thunderstorm advisories, rainfall information, mga heavy rainfall warning at iba pang mga babala at mga impormasyon tungkol sa lagay ng ating panahon. So sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sana sa pagtios kay ni Serbisyo Asin Reparo kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa sa kamugtakan kan sa tong panahon o di igwa pa lang KLP pero nasa luwas kang par. So ibig sabihin tabi Ma'am Tess, lawas na lawas ang piyesta diyan sa Banwaan kan TV. Habagat lang ang nagpapaoran sa tuya ngunyan digi sa may parting Bicol region. Iringat po kita. Piyesta tabi diyan sa Bagong Bayan tabi Ma'am Tess. Kasabay sa piyesta sa Tiwi ang Bagong Bayan. O di happy piyesta po sa mga taga Tiwi. Sa Biyernes sa Sabado. Kay Serge, good morning tabi kay Serge sa Bernal. Kay Ma'am Emily Culipano, good morning. Kumusta sa mga taga Tuliw? Kay Ma'am Maribet Asis, good morning. Sa mga nakantabay sa tuya, oy, naka-live na kita sa Bicol Net TV. May internet na dama. May internet na tabi. Alas 7:31. Nagikan sa imo. Oy, Ma'am Bet Asis, good morning. Pertiyo na pagdangog-dangog ng mga kantang Bicol no na di. Gari napapakanta naman ako. Ano daw kung magkarantaan kita? Dahil kita magpare-stress kang buhay ta. Ilinganin do si Manong Kaloy, nakasungkit man ki duwang gintong medalya duman sa Olympics. Ilinganan nangyayari ko niya. Maugma ka pa daw kayang. Tayo ka pa nga nakakauli sa Pilipinas, pigsasabad ka na ki mga kontrobersyal. Sus Maria, si. Inda. Maray na sa nasuda yung pirak talaga. Anong gibunta? Sa mga nakantabay sa tuya, pwede na nindong i-share ang sa tuyang programa. I-share na tabi nindo ang sa tuyang programa. Pwede na. O may internet na duman. Nakadata lang kita kaya podkeni may piyesta man pala na di igwa man dakihanda bako man po piyesta sa Bagong Bayan December 8 naghanda man tabi ako igwa po na mapasyar sa arong pagpiyesta po sa ano daw tabi Ma'am Tess kun madyan ako si Manong Nestor igwang handa dahil ko na nahiling si Nestor. Permi ako yaon dyan kang inota. Nagbabakal kita dyan kikanding. Sudati ko kay itong pag-iriba, mahiligon sa kanding. Ba't nagbubuno baga kito si Manong Nestor na kanding? Di nagbabakal kita dyan. Paboritong tabi si Javier kang sa kuyang pag-iriba su kanding. Permi kita yaon dyan kay Manong Nestor dyan sa Bagong Bayan kan Tiwi. Pinataman man ako ni Manong
Nestor ki kambing na duwa mag-agom malayan ta mga sunog baga duman sa muya nagka-receipt na mag-irinom kinaratay sukading pinurulutana nailing mo na iya at nating papadakula sukanding kay puwan padakulon nakaisip sa na mag-irinom bakong kinaratay pinurulutanan sukanding pag-uli ko ano pa man maginibo katahuto binuno na nakikao naman sa nabagalugod ako ay pangyayari sa kinabang. Sige, Ma'am Alma Bilen. Good morning, Tabi. Sige. Mag-commercial mo na kita, ha? May commercial kita. Sa pagbabalik Tabi, kay Ma'am Nilia Marcaida, good morning, Tabi. Pasensya na late kita sa Bicolnet TV laog ta naabot pa sa nasu internet o nadangog siguro kita igwan ng internet sige yan ang importante ho na bago niyan internet pigdadaog na su ibang mga maurag talaga pag internet na magsabi ka po kung manigdi ka ta pabunoon ko kikanding si Hermanong Nestor. Sige daw. Sige daw. Balon ta daw kung pirang tao na kami din naghilingan ni Manong Nestor. Aloy-aloy na. Sige daw, taday na kami haluyo ng panahon day kami naghilingan kaan. Tarami daw na mapashare ako dyan. Ano yan, Biyernes? Tama, Biyernes, Sabado. Sige, kung anong pwede, anong aldaw, kung pwede akong Biyernes. Biyernes na banggi, pwede ako. Pag Sabado, lalong pwede. Sige daw. Ako bira man ako makipista. May mga barkada sa nakitang dayta na napapadaihan. Kaya rugam. Pero kung ngayon mamista, ay madara lamang akong 8x11 Tabi, Sir Abier. Tamaluya man ako makikaon, di paitunta na sana, ipasyaron ta. Ipag-iba ko si Jan na kompetente, tamaray ini. Maluya man baga ako magkaon. Di iba ko si Jan na kompetente, duman kita sa bagong bayan sa Tiwi. Mabuno da si Manong Nestor Kikanding. Aloy-aloy na pati kita din nakapasyar dyan. Barkadahon tayo ni anon maray sa kanding kalderita tapos sumay sabaw baga supayo tapos subitis isabawan ki kan sampalok yan ang maray dyan. Sige, mag-commercial muna kita ha. Pagbabalik ta, pag-urulayan ta. Ari nang inuton ta. So trending ngunyan. Tanganing so trending na ngayon ngunyan. Si Manong Kaloy ng pag-urulayan ta. Kanya-kanya baga kitang opinyon. Anon masasabi nindo duman sa magurang ni Manong Kaloy? Taman baga ko tayo ni aram kunday nagburutwaan sa social media sa mga barita. Tagari ang nagluluwas gari so mga insentibo so mga sahod ni Kaloy ang nagkakapot pa lang kang mga bank account o kaya so magurang so ina ni Kaloy. Ngunya nagpapatotsadahan na suduwa. Kanya-kanya sindang patotsada kundi dakul man sa mga nagsasabi na maski nga puro paano dahil mo nga pag ano niyan tamagurang mo ya. So sabi man na gari nga so ano manapahit mo manan. So pabor kay Manong Kaloy man
Gari nga ya si mami nga ya, gari nga atat-atat na sa premyo. Ayan, ha? Tataot, pag-restoryahan ta. Pa-shoutout na tabi kay Bergie Albanyel, kang Labnig Zone 7. Sabi ni Jan Competente. Ano yan si Bergie? Ano mo yan? Baka nagdadangog pati si Ma'am Aruba. Bumakaray katabi dyan. Baka kung may papabati-bati ka na digdio, nadadangog ni Ma'am Aruba, rimati kita. Yo. Alas 7:39, ma-commercial tabi mo na kita ha. Mabalik sa na kita. Madali sa nila. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Ayos ang mga pahita, mapait na buot. Mga tugang, balik po kita sa programa alas 7:44 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programa ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan na yan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City. Ano papighalat nindo? Dyan na kamo. MBY Dormitory na tabi. Safe na safe po kamo dyan. Ang programa nga niya sinang oras na yan darama po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, ang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, kay Mayor Shika Posbilo, kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini. Bago po ini si Kaloy. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Manyang pongal daw kita nin Miyerkules pet sa 7 na kita kang Agosto taon 2024. Yeah. Di sundo kita alas 9 tabi mga tugang mga kabayan kay Sir Raul Bobier Villanueva, kay Sir Javier. And then mapait na buot. Kung dai si Mamay mo Kaloy, dai ka masikat kaya tumultol ka. Kanya-kanya kitang opinion ha. Kanya-kanya kitang opinion. Kaya lang, ang sabi kang iba, garing nga mali yung wrong timing. Sir Javier, garing nga mali yung wrong timing. Dahil pa nga nagkakauli. Dahil pa nakakauli sa Pilipinas. O yun na yan, nagruluwasan na po sa mga kung ano-ano. No comment po muna dahil ko pa po nakahuron si Mama ni Kaloy. Kaya dahil ko po aram ang latest. Sabi ni Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Ini ang tao man ini, dahil mga pagkaaram. Ano kaya ini? Ampun kan? So, alien. Dahil ning pagkaaram. Kan mga nangyayari sa ibabaw kang kinaban. Dangogunta daw so latest na pigpost ni Manong Kaloy. Si Manong Kaloy mga tugang Yulo, siya po so nakasungkit kang duwang gintong medalya duman po sa Paris Olympic. Duman sa men's gymnastic tapos vault in floor exercise. Kaya gusto ko naman tabi na magturo tumbling. Gari pasil man sa na magturo tumbling adi. Ano daw kung magturo tumbling man ako. Adangog ta ha. Ipadangog ta. Alato na tabi ni man si Manong Kaloy man na. Taot ka na maggaspak. Sige na ngaspak pa lang. At au-pair ka pa. Nahiling mo ng lalaknit na ini. Bakong nawara lugod. Hindi mo na magnaspak nga ni. Paita na. Shh. Ano nangyari? Po doon. Alam ko, 6 digits po yun. Ano? Ito na? Ini si Kaloy na pasaway kay ni Kaloy. Ito na ha. Alat nga ni muna. Paita na. Dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, ano nga ni? December, umuwi ako sa Pilipinas. Nakikita kami ng mama ko. Alat na nga ni. Mga interviews niya po. Una-una po yung 70K na incentives po na sinasabi niya from World Championships 2021 po. Unang-una po 2022 po yun. At hindi lang po 70K yung
na-receive ko po doon. Alam ko, 6 digits po yun. Mm. Dahil 2 po yung nakuha kong medalya. Mm. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nakikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yun. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, husgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-acto po niya. Magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnay niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po. Galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasagot sa akin that time po. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training camp na kinikwento niya na si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating nung dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe yan doon, yung nakabalandra daw yung puwet po. Bilang nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po at bilang ate at kuya po, kami po like aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung mga iniisip niya na ganon ang dumi niya mag-isip at hindi appropriate yon para sa akin at disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. And yung sinasabi niya na so dapat wala daw pong outsider or guest po doon sa apartment ko po. Di din po yung totoo kasi wala naman pong naka-indicate or nakalagay sa contract na bawal yung guest or outsider sa loob po ng apartment po. And actually, invited po si Chloe ng former coach ko from Japan nung SEA Games pa lang po sa Vietnam. So, sinabihan kami na invite mo na lang si Chloe sa Japan and doon kayo mag-hangout. Sabi niya pa na feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Unang-una po yun, months before nun, kasi uuwi ako parang 3 days yun. Sinabihan ko na sila na mag-i-spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Sinama ko si Chloe, nag-spend time kami.
nakikipaghalubilo naman po kami. Hindi naman ako nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa Pangasinan. Like, po kami doon, parang meet and greet. Yeah. Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na yung sa bike. Yeah, Because we didn't know what to do Yeah. after nung kumain, because they were like, oh, what do we do? I was like, oh, let's go sa Burnham Park Yeah. so that we can take the little kids to go biking. Yeah. So I'll just attach a screenshot of me saying sorry at that time if they felt left out when we were all hanging out sa Baguio. So you guys can just pause and read. Actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila. In the last resort, my family made a group chat Yeah. na kasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mom mo towards me. Yeah, kasi marami na siyang pinapost. Yeah, madami na siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect, and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship. And then, after the group chat, she left, Yeah. your mom left, and wala siyang narinig anything from my family. May recent interview po kayo na kinakongratulate niyo po ako. Kung genuine po talaga kayo, maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung masasakit yung sinabi sa akin at yung mga hindi nyo pag-wish well sa akin. Like, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo na mag-heal kayo, mag-move on, at napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpipray ko na maging safe kayo palagi at nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Mabait sa buong na manabihan, ang arana pagsuhay, Anem. nangurog na kapait. Ano tabian masasabi nindo kayan? Kanya-kanya kitang opinion tabi kap Arnel Basalyote. Anan masasabi nindo? Aldaw, May kulog na boot pala ni si Manong Kaloy sa magurang niya, no? ay simo, Galing nga day mo man lamang ngaya pigsuportan nga ako. Ungon niya na gana na ako. Sana ngaya, tunay yang pag-congratulate mo sa ko. Yugon mo ya. amahiwa, Makulog talaga sa buotan eh. Pondohan na ngaya kayan, tabaka ngaya maghurubag ang samingkil mo pag naggimnastika. Hiling na nindo yan. Ay, Jesus Maria. Bala na ka mo kung anon masasabi nindo dyan. pantay simo, Na kanya baga. padi, Sabi ni Sir Javier, Kaloy, maski anong raot kang magurang mo, ina mo pa rin siya. Kung gusto mong dai ka magtios, tanggapin mo magurang mo. Sabi ni Manong Sir Javier Bunsa. Kailangan ka mo makaarog kay Aling Junisya. Midbin mo tabi si Javier si Aling Junisya. Si Aling Junisya. Kay Manong Jess, good morning tabi zay mo. Bidbid mo si Aling Junisya. Hiling nga si Aling Junisya ta. Kada laban ni
Manny Pacquiao, perming suportado niya. Baligtad pala ni Nadi. May nagsasabi na nag-iiksina ngaya si Nanay ta. Gari ngaya atat na ngaya kang so mga premium makukuha ni Manong Kaloy. Dakol bagan mga pigtuga na papremyo. Apira kang so nanggana ginanahan niyang gold na pwede niyang isang la. Igwa pa ki iba. National government as mandated by law 10 million. Igwang bagong lunadan. May 3 million hali sa representative, House of Representative dyan sa Congress. Igwang house in lot. Igwa ki fully furnished 2-bedroom condominium na nagkakalaganin 24 million. Maray kay ni Manong Jis, magturo-tumbling naman sana. Ang tunay na ginto, so bilog ang pamilya. Ang problema kang mga premyo naan, puros budol pala. Yung manang ganda Dipisil palang tabi mamtuason ang pagarog na kaya kaning mga piguroronan pirak na nagkakawaragas. Magayunon sa nabagakuta na mas kitirius ang pamilya pero burgos burgos ang bilog na kaya ang iba baga mas kitios basta ngaya ang pamilya mi okay bilog ngaya kami warog kay nilinganan nindo. So ina may patutsada sa aki. So aki may patutsada sa ina. Dahil pangani nakakauli mamtuason sa Pilipinas si Manong Kaloy. O yan na, dakul ng mga controversial ang nagsasabat sa ina. Ayaling na nindo ya. Imbis nga na mag-ugma ta bihira baga dyan sa Olympics ang Pilipinas makakuha ki gold. Maray kung magdaman ka mo sa parakali, kung magsisid ka mo, makakuha ka mong gold. O di pisilon baga dyan makakuha. Maurag mo niyan, pang world record paso na kuha ni Manong Kaloy. 2 event na nag-back-to-back champion siya. Yugo-yugon mo ya. Last kitang nakakuha ang gold so 2020 kay Heidelin Diaz. Ako ang Diaz, mga taga-Tagoytoy. Manong Jess, mga parientes man Diaz. Iyan sulas na nakakuha sa Pilipinas ki gold sa Olympics. O sinundan ngun yan. An maurag ngun yan ta. 2 pati. Sa sarong tao sana. Kaya gari gusto ko naman tabi mamtuaso na magturo-tumbling na sana. Ang problema, kung kaya nun daw kan lawas kung magturo-tumbling. Takang aki ako, nagtuturo-tumbling ako dyan sa tulay baga kang balsa. Si Javier, pag makararigos kami kaito sa salog, nagtuturo-tumbling ka. Susugoon kami kang maestrame. Inda kung nakaiba ko ini si classmate na Edwin Sistina ka ito. Ngaya Manuel, kuha na ngaya ka mo ki panlampaso. Maduruman kami kan, makuha kami ki panlampaso. Maduman kami sa may salog. Ano ito sa tingko ko atak itong panlampasong dahon? So atot-atot. Mahangoton. Ito sa tigrarapado sa apod kayo na pigrarapado dyan sa log kang classroom. Iyo itong tiglalahid. Sus Maria Josep, mahangoton. Okay, riba ko si nakaiba ko ni si classmate na Edwin Sistina. At istoryata.
pwede man pag-arani tumbling. Yan, pag-arani, nagtatumbling sa uhot na, nagibuko pa yan. Nagibuko pa yan tabi, Sir Javier. Sa pawn shop, dakol da tabi ang gold, kaya lang, makaipok kang masubo da kabra. Tapos, matanga mo, aangaton, maagahon ka maduman. Basun mo. Dakol man ang gadang gold sa mga pawn shop, mga sanglaan. Ngunyan, si Domingo Casabuena. Lingaw ko na si Domingo Casabuena. Tagabal sa ito. Kaya ito, makuha kami kipanlampaso, alauna. Dahil na kami, nagluluho kami. Mabalik kami sa eskwelahan, mga alas 4 na. Jarabier. Ay, day tabi. Ay, so mga nagdarog ng mga estudyante, day tabi nindo ako pag-arogon. Mga professional sana nagigibo kay ni kang inaot. Diyo. Alaon, namaduman kami. Tapos, ang gigibumikan, duman kami sa salog. Nagkakararigos kami. Diyan kami nag-oradal-adal kito magturo-tarambling. Ang aki baga, pag pipo na nakisaro, ngaya lukso susaro, dapat lumukso ka man. Tapag day ka naglukso, kukurkarantsawang ka. Ay, bakla ka ngaya, day ka nakalukso, malukso ka man. Pag sinabing tumbling ka man. Kapag day ka tuminambling manong Jess, kukurkantsawang ka kang pag-iriba mo. Niyo. Hanggang naghapon kami kang kikararigos dyan sa salog. Hubamplos! No. Tarawal-tawal sulato-lato mi ka ito. Dahil ka man pwedeng magpadumog kang short mo pag uli mo, mamamalisyahan ka kang magurang mo na. Nga tatadumog ang short mo, nagsaing ka. Nagpigpapa-eskwela ka, dumog ang short mo. Mamamalisyahan ka. Kaya ang pahit mi ka ito kara naramit na Edwin Sistina, hubamplos kami nagkakararigos dyan, nagtaturo-tarambling kami dyan sa salo. Nagtatawal-tawal ang mga lato-lato. No. Pag mga alas 3:30 na, makuha na kami ki panglampaso. Arani masana, sa salog masana pigukua. Pag alas 4, tama-tama, urulian na yan. Di, yaw na, balik na kami sa eskwelahan. Ibig sabihin, nagluho kami. Di, marlampaso naman niya kami sa gate. Tapos, urulian na. Napahitay ni Kangino. May mga bistado akong diyas, kaya lang, pero may mga kontrabida sa pelikula ni Pandaw. Warara na ito, adi. Itan mga maurag na mga warara na garing ito sa mga kontrabida, mga mauragon nito. Dakulan mga pelikula kay ito. Minaurag baga ang pelikula pag may kontrabida. Dahil man pwede na subida sana, dahil man kisiram, dahil man kiurag ang pelikula pag dahil kontrabida. Parehas man yan kansarong buhay kitawo. Manong Jis. Pag ika ang bida, pag dahil nagkukontra sa imo, dahil nagpapakaraot sa imo, dahil nangraraot sa imo, dahil kamugtakan ang buhay mo. No. Dahil sira. Ilingan nito ngunyan si Kaloy. Si Saingon yan ang masasabing kontrabida dyan. Si Sain masasabing kontrabida dyan. Nga maaraman ta daw kung ano so nasa likod kang panggana niya. Ang aram ta sana, nahiling ta,
So, pangganan niya kiduwang gintong medalya duman sa Olympics. Ang unya sa naraman na may problema pala. Ha? May problema pala. Gari, dai buto, habo, dai kursunada kan magurang ni Kaloy. So, sabi sa tiwi, supiday. Sabi sa tiwi, tayo ngaya, gusto ngaya kang magurang supiday ni Kaloy. Iba kang sabi dyan sa tiwi. Kay Idol Dan Rosales. Papa Dan. Sabi sa tiwi, dahil ngaya gusto kang ina ni Manong Kaloy, so sa iyang piday. Yugod mo ngaya na pigusgan nga tulo supiday ko. Kung mamado-bado ngaya. Ta iba baga, iba man ang kultura kang sa ibang lugar. Ang iba bagang nasyon, magsuro-surulot kibado, iba man. Kita sa Pilipinas, ang kultura ta, balot na balot kita. Gari kita ibus. Dapat day mahiling ang legs ta. Yan mga kaginot bagang panahon. Pag nagsuro-sulot ka itong short, dapian ka kang lula mo. Rapadong ka kang lula mo. Ay, papahiling mo ngayon mga short na ang legs mo ngayon. Digi sa Pilipinas, bako araw kaya. Sa ibang nasyon, bawal man yan. Dapat ipahiling mo kung ano ang igwa ka. Starbo maniniman. May nagsasabit. Sa ibang nasyon, pag nagsulot ka naman kisyo, ay nga naka-t-shirt ka, urulukan ka. Dapat truluwas dapat. Ngayon dapat, dahil ka nakapantalon pirmi. Dapat pirmi kang sumay nagluluwas-luwas o ano mo dyan. Araw kan sa ibang nasyon. Pero digi sa Pilipinas, hilinganin daw. Dapi ang makuha mo kaya. Kanginot na panahon, pero ngunyan tabi si Rabier, na-adaptar ta na. Hilinganin daw sa mga millennial ta. Hilingan na tabi nindo ang mga millennial tangon niya. Ang panuruluton. Iba na. Na-adaptar tano sa ibang nasyon. Kung buruay pa sana sa mga gurang takang inot, tinda sana. Kaya baga dyan sa simbahan, perming nagpapagirumdum si pare. Kung magsimbaman ka mo, medyo bako lamang sumapasiring ka mo sa beach. Kasimbahan ang dadagdihunin daw. Kaya man niya ka mo magsimba na ang costume nindo kaya ang panuluto nindo gari ka mo sumaduman sa Boracay. Pero sa iba, gusto ho nun. Digdi ka daw ngaya tabi mag-tokaw sa inota. Yugod pa. Ngunyan da ang panahon, ban-aid na sana ang tiglalaag. Ay, Diyos ko, na sana tabi si Rabier. Kaya ilinga na-adaptar taso sa ibang nasyon. Abo da, sabi kang, baga sabi ni Manong Kaloy. Day tanggap su piday. Sabi sa tiwi, day nga tanggap ang piday ko kang sa kuyang magurang ta. Pimiro ngaya, tigtatsaran niya nga tulo sa mga panuluton. Ang panuluton baga kang taga-ibang nasyon, bahala, basta ngaya, magsawa ngaya ka mo kiriling dyan, basta day man yun doon makua. Iyo bagang pigsasabi, kang iba, nga ta ngaya makua man niya. Sawa siya ngaya kihiling. Dahil niya man yan makuha. Ay na. Kumbaga, imbis na kasabay kita sa kaugmahan, bilang sarok man kitang mga Pilipino, pero ngunya nababanga. Nababanga sa tuyang mga opinyon. Ano ba? Kahanga-hanga ba ni si Kaloy Yulo? Uuragang kita ta.
sabi nga ni si Javier, daw anong raot nga kimagurang, tamagurang mo, magurang mo yan. Oh. Imbis na so, gabos kita, grabe so paghanga taman ko ta kikaloy. Ilinganan ko niyan ang nangyayari. Imbis baga na nasa alapaap kita, bigla kitang alato na, gari-gari kita nasa alapaap. Gari-gari kita bayong na linastiko sa taas, bigla kitang buminagsak. Dahil po kan mga pangyayaring iyan. Sabi nga ni kang narumduman ko kay ito sa barkada ko, ngaya mali ngaya yung wrong timing mo. Di sana pinagururunan ko tayan. Pinagururunan ko tayan, ngunyan ko ta. Pagkatapos-tapos na. Dahil pa nga ni nagaka-uli sa Pilipinas, may pigahanda naman ang lokal na gobyerno kang Manila para sa pagsabat kay sa tuyang bagong bagong bayani. Mala yan. Nagruluwasan na. Bicolana sa Hong Kong. Good morning, Tabi. Nakaantabay. Sige, salamat ha. Pakishare na lang, Tabi, kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man kang iba na mga yaon dyan sa Hong Kong. Kumusta, Tabi, ka mo dyan? Mga Bicolana na yaon sa Hong Kong. Ingat, Tabi, ka mo ha. Ingat, Tabi, ka mo pirmi dyan. Aram ko na sa rayo ka mo. Yan. So, ano masasabi ta? Digdi po sa orogmahong kita ta back-to-back champion. Duwang gold. Duwang gold ang nasungkit kisarong persona. Duman sa Olympics. Pero ilingan na tabi ko niyan. Yan, pigsasabat ki mga kontrobersya sa pamilya man sana. Kaya nababanga kita ngunyan. May kanya-kanyang opinyon. So iba, pabor ki Kaloy. So iba, bako pabor ki Kaloy. Pabor naman sa magurang. Tagari kinuana ni Kaloy sa mga bank account. Duman niya na arama na. May mga pigwiridro pa lang suina niya. Okay lang databi si Bicolana sa Hong Kong. Okay lang, salamat. Sige ha, ingat tabi ka mo dyan sa Hong Kong. Dakol kitan mga kababayan dyan. Lalo na mga Bicolana. Ingat sa natabi ka mo dyan. Munang kaanday na umuli sa Pilipinas, duman umuli sa nasyon kang mga sakang. Yun ang ganda di. Kay Sadit sa Napiro Malanit, good morning. Orago na so mansyon ni Sadit sa Napiro Malanit. Inan bilibon ako sa lalaking ini. Sadit siya na talaga pero Malanit. Maurago na sumansyon mo, noy. No rin ta daw pasyaran naman ta, nganing mapasaan ta na ito. Iguyugod man kung todo di, di masilya, di pintura, sa electrical. Sus, ang mga tiles ni Manong Sadit siya na pero Malanit, matindi. Alagang pinarag-urag mo, noy. Kay Ma'am Edna Barquilla, good morning. Pasanta tulos ito na ikarim oragon so sa imong lababo duman. Kaya pag binabawan ta ito ki may tanlad, sus mari, garimal na aso nito. Iyang gold na nakuani Kaloy. Ano tabi noy Mox? Pwede man tabi ibintayang gold na iyo? Gold baga talaga ito? Gold baga ito? Pero hili nga tabi ninyo sa mga nakakuha ki mga gold kan mga nakaaging tan. Hili nga, kang naghirilang na sinda, ni ang makamoromundo, may nahiling okay itong picture dyan sa telebisyon. So mga Olympic medalista baga, siyempre nagugururang na. Pati yan mga gold na yan na magkakuruan ninda, nasangla, napabakal. Sa insin na makuha kipang maintenance ninda tapos pampabulong. Bata pag kita baga digi sa Pilipinas, pag natapos ng kasikatan mo, ka naman nintindi yung kang gobyerno ta.
Labot may man niya sa imo. Digdi, ang gobyerno tadigi sa Pilipinas, pag nakakuha ka kiunra, padabaon ka, kung ano-ano ba ansay mong itatawang insentibo. Pero pag bako ka na, dahil ka na, pundo na ngayon dyan. Ilingan nindo, sa pag-training pa sana, dahil nga ni kisuportang nakukuha. Aning mga atleta ta? So mga atleta ta baga, ilingan nindo pag nagtitraining iyan, dahil kisuporta. Ang sa tuyang gobyerno, igwaman pero kakarampot. Baluan nindo pag nanggana na, hilinganan nindo. Pairunot ang kigibong tarpulin. Paipaalan. Ngunyan, kung natapos ka na halimbawa, gurang ka na tabi si Javier. Naghilang ka na. Kung ano-ano na. Matabangan ka pa man kang gobyerno ta. Siguro, pag nagadan ka, lilimusan ka na sana. Iyogon mo yan. Maibaman da si Manong Jess sadit sa na pero malanit iiba mi si Butla naman lamang magkaturog sa sugkad sa puon kan mabatag paturugon ko naman si Butla yan ano tunay bagay itong ginto manangga tunay na ginto ito tabi si Javier kaya dipisil. Kaya tama na kita tabi si Javier na tiusan na kita. Dahil kita magsusikat na arog kayo ni talingana. Narot ang diskarte. Narot ang diskarte. Hilingan din si marahingan nita si Aling Dionisio. Suportado permi si Pacquiao. Kada laban bag ni Pacquiao, yaon si Aling Dionisio. Suportado. Kapag gumina naman si Pacquiao, amog-amog man si Aling Dionisio. Bata, may boyfriend dangon yan si Aling Dionisio. No. Napaduman lagod kita kay Aling Dionisio. Si Aling Dionisio, may boyfriend na si Aling Dionisio. Artista baga si Aling Dionisio. Artista na baga. Anini? Grabe ang igwaki ano sa mga makukuha ang premyo ni Manong Kaloy. 10 million hali po sa gobyerno, 3 million hali po sa House of Representative, may condo unit, may brand yung podkeni, lunadan, may brand yung kotse, may house in lot, unlimited airpace, yung good mo airpace, airfare. Ibig sabihin, maski sumain siya rumabas, libre siya sa eroplano. Unlimited gasoline. Uyug-uyugon mo. Sige siya na kayo din rabas. Tapos may fast food commercial. May sarong franchise, big fast food company business. Endorsement. May mga endorsement na lifetime free buffet. Asin dakol pang iba. Ayug-uyugon man mga premyo ni Manong Kaloy. Digdi ka na sana sa Unli Buffet. Dahil ka na matios. Tuman ka sana magkakakaan. Dahil ka na magluluto. Unlimited ang sa imong gasolina. Yugon mo yan. Ang araw kayo ng pahit, maturtambling naman sa nakita Manong Jace. Kung halimbawa mag-champion man kita, may unlimited kita ang gasolina. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Si Onyok Velasco naka-silver sa na ito, adi. Nga ta nga yan. Iyo man ang gadbaghilingan nindo. Si Onyok Velasco, ano si pinangako sa iya ka ito? Ano na ako anya pa? Iya yan.
Ata na. Yun ang pigsasabi ta. Ngunyan sanaan, paparapilan iyan. Pag-abot kinumusta mo, ayan, si Unyok Velasco. Ang aram ko lang kay Unyok Velasco, nagiiniong active sa Navy, Philippine Navy. O di, pag naging active soldados ka sa Philippine Navy, huwag kakisuldo. Yan. Pero indas kung iba pa sa ibang mga premyo. O tayo ni double gold. Duwang event ang ginanahan niya. Sarosa ng persona. Duwang gold ang pinahit niya. Maswertehon. Kaya lang, ilingan na tabi ninda mga tuga nga. Mauli siya, pero inda ko sana kung maugma o mamundo. Dahil po sa mga pangyayaring ini. Sige, alas 8:24 na pala. Nalibang kita sa Restoryata digdi. Pause mo na kita, break mo na kita. Orasyo Imperata, tabi mo na. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagal ba'y progreso ang dara,
Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang alas 8:32 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Balik po kita mga tugang mga kabayan sa programa. Ang oras po yan hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre ang programa nga ni daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursek ang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Sa gayon mo, yan man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. sa lawas mo tunay kang prinsesa. Hige mga tugang balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ni Miyerkules sa Wednesday. Sa mong banwa, Petsa 7 na po kita kang bulan na Agosto taon 2024. gabus kami sigmur. Sundo po kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya na papigalata. Doro diretso na po kita. May gusto ka sa Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige, alas 8:33 mga tugang, bayaan tanan si Manong Kaloy. Bala naman siya. Bala naman siya. Di bahala naman siya. Bahala na siya paguli niya. Ege. Baka sa baton man lamang kang ina si Manay Angelica. Lamang matapuyasan. Okay. Sige. Consuelo. Ay hinda. Makulog sa panga. Digdi databi mga tugang sa Bicol, igwa ki 5 lugar na pigbabantayan ngunyan kang Department of Agriculture. Matapos pong may record na panibago na naman na aktibong ASF, yung African Swine Fever baga. Iyan mga tugang ang pigkonfirmar ni Department of Agriculture Bicol Lobilla Guarin na nagsagibo da sindanin depopulation sa maabot sa 31 na mga urig duman po sa duwang aktibong barangay diyan po sa probinsya o kaya dyan po sa munisipyo kang Pili, Camarines Sur. Ngayon, nakaabot na sa Kamsur. Nagpo naman databi sindang pangalap ni mga samples dyan sa duwang barangay, dyan sa Bato. Na posible databing nagpuon. So sa indang pangangalap nin mga samples sa duwang barangay o dyan sa Bato, Kamarsur, Camarines Sur para databi mahiling kung pira ang mga bilang kan mga atama na orig na igwa databi ki ASF. So masagibo man databi Sir Javier ni na may iwasan na surveillance of cooling sa mga probinsya kang Albay matapos po magpositibo ang tuluman na urig na aarani po sa ibang hog racer dyan po sa barangay Tastas dyan sa Ligao City. So padagos databi ang pigsasagibong pakikipag ugnayan sa mga local government units para po sa janda sa may parting Pandan sa Karamuran dyan sa probinsya po kang Catanduanes ta igwaman databi ki napa record o kaya na ipabareta na igwaman po nin aktibong ASF. So sa ngunyan sabi ni Guarin na dahil man databi ki magiging direktang epekto ang supply na urig, karning urig, digdi po sa Bicol. Maski na nga ni may nai-report na may ASF. So, mahigpit po ang implementasyon. May mga checkpoint dyan sa entry kang Matnog, Sorsogon para po dahil na databi makalaog pa ang kontaminadong mga karne nahali po sa ibang region. Kung in kaso databi mga tugang mahilingan po nindo nin mga sintomas ng ASF ang sa indong mga alagang baboy arog ngaya kang pananamlay pagkakaigwa ki mga pantal-pantal may kalintura nagdadayariya ipaaram tulos ini sa mga Municipal Agriculture Office. Makaka-receive man databi ki 5,000 pesos ang mga maapektaran na nag-aalaga po nin baboy digdi sa Bicol Region. 5,000. Ang problema kung dakula na surig mo tabi si Javier.
5,000 sa naswalaga, medyo lugi ka. And pagirumdum ang giraray tabi ni Guarin na duman po sa mga hog racer na paigtingin po ang ipagpapatupad na biosecurity. Iwasan po ang paglabas-pasok. At hindi otorinsadong individual sa indong mga pigiri. O yan ang minadarabaga ki virus. Dapat ang naglalawsa na dyan. So, kung sisa-isa na nag-aataman kang urig. Tapag igwang outsider, dara-dara mo sa virus. Yan ang nagiging dahilan kung nata nagkakaigwa po ki ASF. Ano? So, sana databi tutubod ang nasabing opisyal na igwa po ki roll-out vaccination para po sa panlaban sa ASF. Ngunyan pong ikatulong quarter kaining presenting taon sa mga commercial piggery sa bilog na riyon. Pigahalat na sa nadatabi sa mga guidelines sali po sa Central Office kang Department of Agriculture. Yan. Sige. At least dyan sa Banwaan Bagakan Tiwi, mapista na pati. O di, ASF free na ang Banwaan Kantiwi. O pwede na sindang magluwas ni na urig ali sa Tiwi, pasiring sa mga kataraning na munisipyo and maging sukar ni. Kaya okay na dahil ang problema. Bata baga pagpiesta, ang importante yung nata dota dahil nakakapiesta ng ganda dahil ki handa na karne. Dahil pa ako kinapiesta na dahil karne. Balon ko daw pag makipiesta ngaya, puro sa na ngaya sira. Gulay, sira. Dahil pa ko kinalaugan na arog ka na nakapiesta. Dahil pa ko nalaugan na pista na gulay sana, sira. Perming may karne. No rin daw kita magkipista na arog sa na kayon dumananta. Mas magayon supuro sa na gulay. Maray kong aki pa kita. Pag nagkakaedad na palang tabi, manayid na. Pag nagedad ka na pala na 40, kaipuhan mo ng piliun ang sa imong pagkaon. Kung gusto mo pang mabuhay ni Huralawig. Pero kung gusto mo ng matigbak tulos, kumakan-kakan ka. Iyo. Sabi sa kuya kang barkada konduktor, kita ngaya moksarog na kainan sa tuyang edad. Magkaedad ba ngaya kita? Kaya ngaya, kung gusto ta pa ngayang mabuhay na Huralawig, pili unta ng pagkaunta. Iyo. Pero ngaya kung ngabo mo ngayang mabuhay na Huralawig, ay paitasan na. Paitasan na. Oral daon mong karne, ang kaunon mo. Sabayan mo pa mga soft drinks. Talaga. Dahil ka buton ki 50. Iyo. Pero ngayon kung gusto mong Huralawig ang buhay mo, magulay-gulay ka sana. Mga uri-nun-un sana ang isira mo. Iyo. Iwasan mo na itong mga bawal na mga pagkaon. Kung gusto mong maglawig ang buhay mo. Pero kung gusto mo ng matigba, paita. Taman ka sa mga pistahan. Sa mga handaan, sa mga karakanan. Bata, madisimri na naman. Madisimri na mga tabi manayid na. Paano kaya? Dahil taman maiwasan sa mga hamon, sa mga Isus Maria, sa mga lechon. Iyan ang pigsasabi ta. Gulay sana sa kasira. Ano daw tabi manaid na taga Rimapis na dyan sa Indo? Bakong taga San Roque ka?
Di ba mapista man sa San Roque, Agosto? Mapista ang San Roque ba ko? San Roque, San Lorenzo, o mapista man dyan. Ano daw kung sampulan mo ako kang mga gulay mong antapos sira? Sige daw. Maski ako din nakikipista, pag araw ka ng handa mo, talagang dyan unta ka. Yeah. So, ang port sana pamandai tabi pwede ka unon. So, ang port. Sabi ni Sadit na pero malanin. Kung may pigpipilian, pwede. Kung daiman, kang pigpipilian, yan sana. Oh. Ako, papiliyon ako kung karne. Tapos, sa bagay sa muya, dahil man talaga kikarne. Dahil ko man kayang bakalon. Yugon mo 300 na naman ang kilo kang karne ngorig. Oh, anong pipiliyon mo? Perminto yo. Kansarong simana, nabakal ko tabi si Javier, so manamsi. Inunon ko sa nabaga sa iba. Isus pertihuno sumanamsi. Bako? Mga karning nindo yan. Bay na kaya. Pero kung aki-aki pa kita, kung mga 20 anyos pa sana, dahil problema yan, awaral daw kikarne. Pero kung arog na kayo ng edad ni Manayid na, arog kang ki Manayid na 50 naman iyan. No, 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 no. Ika nga pigbubuklo umang edad ko. Pero mas matuasay mo si Madam Ade. Mas matuasay mo si Madam. Si Madam, mga 55 ng edad kita. Si Madam. Pero paggiling ko kay Madam, gari pa siya na 20 anyos. Pero 55 na ito si Madam. Si Tugang mo. O gari 55 na ito, ika-50 na. O dahil man da naghanda si Manayid na, tamapagal na magugas ki plato. Dahil man ki problema. Dahil sa nanghurugas ang ki plato. Kumuha ka kidahon ki batag, o rimati na yan. Rimati na yan. Dahil na kan mga hugas-hugas na yan. Maray tabi dyan, 300, digdi sa muya, 380 na ang kilo. Uyug-uyugon mo, sabi ni Ma'am Si Maulyon. 380 na ang kilo dyan sa Indokang Urig, ay kang karning urig. Bakal ka pa kaya? Maray na sana digdi sa probinsya, no? Tapag naguda sa Bulinaw, makabakal ka pa ki 20 pesos. Kasud, may nag-aging Bulinaw. Siging kasod, Bulinaw. Garaan na yan. Ika nga niya, kumpirang bakalon mo. Tayo daw ako sa 20 pesos. Hakbutan ako kisarong hakbot. 20 pesos na ngayon ako. 52 pa sana pala si hermana mo. Grabe man. 52 pa sana. Gari man sana 20 anyos daw. Mas gurang ka pa nga ni Manayid na paghilingo. No, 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 no. Ika ngaya. Pigpaparaapin muna sa nangaya ako. Pagkaaga, basa-basa. Pagkaugto, linanot. Linaanak na natong. Ano pampilion mo? Makakan ka o dae? Ara mo, dako nga ni palan advisable palan tabi si Javier. So, gulay baga na pignanatukan. Ang advisable, so sinarabawan sa nabaga. So, isabuan sa nagitubig. Ngayon, ugbos na natong. Nagan mo ki kamatis. Bata, mahalong lugarin ko niya ng kamatis. Dilagan mo ki... Basta susabawan mo sana. Yun na ang lagan mo ki suwa. Iyan ang pinakamabitaminahon pala. Pero kung mga sagata, medyo may problema. Natataso virgin coconut oil lugod. Maray sa ginhawa. Pag-abot sa gata, nakaagrabe ang kolesterol man pala. Tapos, pag sasira, dahil ka magparaprito.
bakong prito. Dapat bakong prito. Dapat inununsa na. O yan ang mga healthy mga pagkaon. Bako na ngaya bulinaw man nga ni kutanan sa imong sira, healthyhon. Kaya lang prinito mo pa. May la namang giraray. Daw kang iununsa na sa iba. Jesus Maria Josep. Bakong pati suayam nagguwil gambiyo ta suayam dahil na natadaan. Pati supayo kang bulinaw dara. Ay hindi. Paano tabikan si Smati Maranyo? Basta ang hururon ngunyan pag uli mo daing kararnihan ha. Warang karne. Puro sa nasira gulay. Pag nagkarne, urulian. Magkarne so mga aki sana. Pero so, nga nagkakairidad na. Dahil natabi. Medyo piliunta na ang pagkaunta. Kung gusto ta pang, lumawig ang buhay ta. Pero kung mabutan ng lumawig ang buhay ta, sige, paitan nindo, kauna nindo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, nasa linya mo na si PM Tony. Sabi ni PM Tony, SB Bakakay pinahimutikan na ang bareta na igwada tabi sindanin pagtutugot sa pula puti. Mapistaman sa Bakakay. Ini man daw talagang mga piryahan. Nata daw yan na di. Ata nang bawal ang pula puti. Pigpapara pipirit ng God. Hiling mo na yan. Sige. Konta daw mo ng linya ni PM Tony ta. Ay, mandang pakiaram sa SB. Si Mayor, aram ganin ni Mayor. Ini man ng mga piryahan, paano ini mga pasaway man? O kung bako aram ang kang, baka aram tabi kang PNP. Aram mo tada kung kisa yan. Sige. Yaon sa linya si PM. Sige. 9 minutos tabi bago mag-alas 9. Palawagon mo na si PM Tony dyan sa Bagakay. PM, maray na aga sa mo. Please come in. Yes, Tabi Sir Mox. Good morning. Ano nangyari dyan? Kasi Diyos marahin na pagkaagan sa yung mga parantabay. Sigalalat ako sa si Mayor Kubi Garibisi ngayon. Dahil pa nakaabot din sa opisina. Aha. Kasabay i-kuwanta ko ta ngayon na pagkaaga. And sa iya man na linya, in connection nga ni Tabi Sir Mox. Magin ini so housing project din din. Gari approve na or bako gari na-approve na kasugma. Okay. Sa sesyon. Ginibong session Tabi kasugma Tabi Sir Mox. Okay. PM. Ano nangyari? Shh. PM. Nangyari? PM. Nawara. Okay na. Okay na. Okay na. So bali nga dito Sir Mox, ramon ta ko sa iyong opisina. Kung sa inyo lalaki itong housing project, hindi sa banuan ka na baka kay Albay. Ano yan na? Nga may pula puti man dyan. Kan mga nakagingal daw. Tapos pinapundo. Roger. Natata pinapundo. Tapos katakog gambar ito ngayon Tabi Sir Mox, siglinaw ka nga sanggunian bayan member ka na Bakakay na dahil sintang kinakaman Tabi Sir Mox. Dahil nag-agi sa inta. And tabi na operasyon kan pula puti hindi sa banuan kan Bakakay. Okay, so pinapundo. Roger. Kasi nagpaaram. Yung nga ni Anday may siyan Tabi Sir Mox. Dahil man ganun paparam ang PM.
Iyon nga niyan. Naramon mga peryahan baga, sige sana sige kan. Pero pag may nakaka-check, sa kami na purundo. Roger to that. Kaya, kasapon, nag-loss ng kulog ng bote niya ni, ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan, kan kakay, na nararaot niyan sa muyang ingahe. Inay ko po, nararot ang imahe kang SB Bagakay. Dahilan niya dyan sa nagruluwasan na bareta na may pagtugot sinatabi sa mo. Nailing mo na. Si Seman dyan nung matugot ka na illegal iyan. Roger to that. Kang mga nakaaging daw, kan nag-operar inuraning batiko. So, SB. Siyempre arog ba kan yang ki pagtutugot arog sa tabako baga ilinga. Roger. May session, may resolution mo na yan. Pero hanggang sana duman sa bako sa may nga arog kan superiyahan, pwede iyan. Pero pag igwa na ki mga arog ka na supig babawal baga kang direktiba pag may ka involved ng kulta, pag may involved ng money, medyo dahil na yan pinagtutugutan tabi sa mo. Ang bingo nga ni palan bawal. Ang bingo. Ito man baga ng kwarta. Iyo nga ni ang taya nga ya kwarta tapos ang gaganahon mo kwarta man. Bawal pala niyan. Maski so color nga yang so ABC. Yan, saro man yan sa mga ipinagbabawal palang tabi sa mo. Iyo may direktiba da kan ng DILG. Kudi ili nga po sa mga mapiestahan baga. Pero may gigwa kay arog kaya. Si Sen may problema dyan tabi sa IPM. Si Sen may problema ka. Yun na nga niyan. May direktiba, pagbabawal ang DILG, si Sen dapat. So nag-implementar kang batas. So nag-implementar kang batas. Kaya nga ni. So PNP. Roger. So PNP ka ng inop na iduman. Roger. Ipinagsugo man yan ni Tabi Sir Mox duman sa lado man kan Philippine National Police o kang PNP Bagakay ito Tabi Sir Mox na siring kining bagay nga na may narumdaman ako kan kay PM. May narabasan ako kan sa programa ko kato. Biyo ako pigpapudan duman sa buskang piryahan. Ang nagpaapod sa kuya, so halang ka na official kang PNP. Ay apodan mo niya to si Mr. Hulbutana, tayo ngayon nagano sa imo. So ibig sabihin, ang kahuron niya, so alang ka na official kang PNP. Roger to that. Sa Roman iyan. Sa Roman iyan, Tabi Sir Mox. May ginibo manalakdang ang saro sa mga konsel din. Nagpaabot ng reklamo man sa Halangkaw o sa Luzon. Kari, doon man nagpapaaram. Ang lokal, dahil na pakiaram sa lokal. Ano man maginibukan lokal na, may pagtutugot naman sa taas. Dahil man pwede niya kontrontat. Sikanan siya dyan sa baba. Roger to that. Ling mo na yan. Kita ba ka? Dahil naman kita kan may istoryan taloy na kita sa broadcast. Roger. Tawan ta ka na sa nangaya dyan, hipiki pang rekado mo dyan kung may uranda ka man. Magari ka nagiging transaction ka Tabi Sir Mox. Pero masalang ka duman sa taas. Sus Maria Joseph. Dahil matudot. Ay ako, dahil man ako kan pwedeng akauron niya ako nindo si station manager me. Pinakauron ko baga, bala ka mo dyan, taday akong labot ka. Pangyari. Kaya nagpromise man ngunyan sigon sa pamagitan mga KMPS na bibili pa karon ninda kung igwa pa ning operasyon ipapatunong database mo. Iyo aram mo pa ayan na mga so dataglatag masanaan pag medyo day naman malipot ilatag pag halimbawa ngaya nag-init naman titiklo po naman. Gari baga sharing mo gari sharing mo. Gari sharing kan Tabi Sir Mox and nagiging dalagan niya pag sa usapin kan arog kayo ng mga pula-puti Tabi Sir Mox. Arog kaya ng sanay naman sindasanap buhay na arog ka. Aram ng style. Sige. So yan na lang Tabi Sir Mox sa mga dugang pang-informasyon. Galat-alat ako na si Ngayon agad nalimitik na tao sa garibising yan pa aramo nagdadangadang bagang yan and karago mo ito. Ano rin ang piyesta dyan sa katapusan pa man Roger. Sige. Okay.
At yan tabi Sir Mox, mga dugang pang-impormasyon natin sa lokasyon Patrol numero 2, Story Kinistay, Kasurog, Kambicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo Sa higdaan nakadangog ako, hinuninin sa damdam sa luba ko, katurugan ako kundi si mong boses iyo pala. Oy, 1 minuto tabi bago mag alas 9. Sabi kan mga membros kan Sangguniang Bayan kan bagakay, masupog ngaya sa mo. Day mi ngaya, day kami nagtugot kang pula-puting iyan dyan. Masupog ngaya sa mo. Hiling mo na yan. Katurugan. Paano kayo ni tamalas 9 na? Di, luay-luay na po kitang paaram po muna digdi sa programa. Yo. Dagus sa kumbang. Aga naman. Kuyang mata. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon, si PM Tony Kilisti dyan sa Bakakay. Sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa yan dyan ng MBY Dormitory, kay Madam Maylin, kay City Councilor Riner Burse Cantabaco, si Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Diyan man dyan si Boss Bob sa Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Sa ngaran po nindo ka boss, mga parantabay niya to. Paki-share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan 7 to 9. Digdi po sa tuyang programa. Adios amigo. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Simulaw na hiling ko maliwanag. Tapos ako bangon si Sakuya, ibigog na. Atong kadiploman ako, Serbisyo Asin Reparo. si Saku pagiling pasirin. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo
na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.TV. Kasunod kang Bicolano, Word